Tashun Salmos 6. Hichayal teshun Diose. Skopon el Dios. Kalal ay melotan. Kahwal mamesokuk avilimba ya komon. Mameshawak ben castigo sok avilimba. Kahwal na bon meyo bolilba. Yuunya kai takotan te mayukish te kipe. Kahwal agbon shanyip te bak etale. Yuun skohtol yak tanihkel. Yakon tanihkel yuun shivel. Yante haat kahwal bin ora yashtalat. La kahwal kol taibon te kushlehale. Tasven tateshkushula wotane. Kol tayawon. Mayuk tuluk te machala hemisha te yatos naat shane. Ay balmach ayashu yalbachan yutsila oplal tamukenal. Lubenonish yuun te ok ele. Huhun kubal bayal yakon ta ok el. Tehtzan hole tzahalish ta yalel sit. Teshkushul wokole. Yash mahkish sit yuun. Yash mah sit yuun taska smul teh kontroe. Ke ha baik tah tohol. Ha te amen awa telike. Te kahwal layay bonish te kok ele. Te kahwal layayis tohol te la kalbei wokole. Te kahwal la sak bonish kop te lak opone. Te kontrotak la helish. Yayayik yuun shivel. Mastis baikish tah yalel yuun. Much nas sitil. Yash anik bael yuun keshlal.